Awohumi phu ye Qhethone lakhi apungu ghuloki lono shivekeu shi phuphelu ani. Asü kinisho kinimi no, asü khada asümi, asü tushokha asümi, asü kikhubi shohemi, panongu sasü fuiqa lono tapu basüsü hughino, atolo ipeghi kelo chengu adu aquno, asübo kütsüqa lono igha aghi kelono, hile aphu shilo ipi ani kena ipi no agha ghe pheno aphu shilu. Asü kinisho kinimi no akichiu shino sasü ighi ke ghenguno, aphu jepe kinimi phu shini ipi no kinimi phu ipi kuluve. Aghuloki lakhi lo asü khükiye akükau khükiye ghami no aphi sakelo, ni kinimi ghami küsü no khükiye phiküsa lono aphilowo. Ni ghami aphilo kuwomi kümtsü no awohu lo tsükole lephuku no jukivishi akuwo lo xingi no aphilowo akelono, asü khükiye akükau no aphilo kuwo ju aküzü, le kiu kinimi ipi ku ani kea, awohuni ipi kuwoveni thono, ipi kileno awohuni ipi kuwove. Tiye 1838 mpe lono, itehiye inikiviu lono awohumi ipi kuva. Itaghi thosü lo nguno, aküxü kithe, ashaji kithe, alo kütsü kithe, axu küshü kithe shiwo pengya, apu anu aghu kimthe ujalono atu ibo khakhive tsane. Awohumi Baptist akukuhou, ampe 166, Centenary Jubilee, 1922, 22, akimiji, khakhi kiphe shashulo, leshe, akikihi 166 ajo tsüni. Awohumi phulo, Kristo chine ye yukulu, ashu khümtsa su, eno ashu ghunakha su, pamano 1922 mpe lono. Süloho, Evangelist Chojubami ulono Baptist shiloi. Pashalo 1926 mpe lono ashu pukhavi su, eno asu jevihe. She, pamano ayekulu akiniu shi ipeghiloi. Pamaye ashu kushe su chishilimi ulono Baptist shiloi. Panongu no ayekulu puthupeve paghi tsükeu, ampe 101 tophi shi Alhou jepipi tsane, Alhou kükümgha tikheli lono, tikheli kutolo achepeniu. Atsala 17, 12, 22 lono atu shehipo khakhi tsane, khakhi kütsü, Reverend Atovi N. Asmi, Secretary, Mission and Evangelism Sabak. Kinimi lagha qono aphuwo jelono atusho hipau mlatsü ane. Ningu kha kini, ishi ningu kije ino Jubilee hipau lo, ampe akhe lo la, yu lo ila lo la ingena. Ningu ye hipau ye to da le mono. Lakhi no lakhi kini kile, lakhi no lakhi sa kile ishi no. Ighono azüghu lo atikushi ye, atsa lakhi ighono momu, ighini lo thoghi aghini shi, ighini lo kuthu ghi lo naghi, ningu kümtsü, aghülo lakhi shi, akükümsü lakhi shi le ningu, jumgha lakhi shi, kutumo lo, kutha kutumo lo, thoghi masai. Jisü toi akimthe khorkhona, kungwa la ilo inyo ono, Ukaptsau no pini bo pesü veni, ibo kachike shinjo na akighi chini, no ighim philo, no akiniu hiba yeghila ighim philo, kekhelim khomelo no, hiba kho pesü kiel no na tishna, idaghi aküpülü kivi pe phelu, ena khilhe kivi pe phelu na tishna, kümgha keu, phagna lilagha, ena kibo, ena lütü küxü, shilpe kibo shi, nono hibo shou, jukutsa ena kümgha keu shi penge, no lo lak jushani, ina oje lo ni bakho pe pepesü, o tim kholo sive sine kutani, hibo kho kümtsü nono ikhiltsü kümgha keu shi penge, nino nimpeu Jisü jena na palo na inkhwani. Amen. Alo she, alo she, alo she. Ena lo kha khe keu vechono, apu jeku, anu jeku, ena ungukimthiu jelono, hi Aohomi Baptist akukuhou, ampe akhe tolu keu vesülo hipau, khiphevetsü ani. Ningu ado lakhi shivekehu, nuku singta jele pipani. Ipu, kümtsü nguno alau no, ino mghakenoi. Ishi Alhou kikimiye vejono, eno nongu kikimiye vejono. Ishi na ina, asüchedo hipau lo, MLA shilaghi, MLA shilaghi vejono, ilo kivishi eno nongu, sasü football kiputo, ithulu ke, akikho lono, Alhou shikimthi eno nongu shikimthi lani. Ni ghamchi shilimi, zukhoshi, ni wa ampe akhelo kivi peta pesü, nongu aghamtsü lani, eno ila akini kümtsü lau, sajo lani. lo küthü, ajo chighi lakhi lo jo tholo shi khana pa ye. Nye Paul na lomke, nye Peter na lomke, nye Apollo na lomke, ipi no Christian shiani. Kune thena mo, akhe ye pili anke mo, amlo lo ye. Nye tipau na lomke, nye ipau na lomke, nye asümke, nye shuhemke, nye kinimke ipi no amlo lo ye chakhan na. Tikumoi, ikemu ningu kümtsü kichimi shiva ake, Ampeu akhe ye timi kumoi. Kristo chini Ampeu akhe ye timi kumoi. Tighenguno Paul no pikeu toi, eno ye kichimi shiva ake, kichimi chukuchu kelo kelo ye taghi ki iti kütüpa wana, akughuno chukuchu kelo sha wana, ipi akeu kütau ku ghenguno nomolai. Alhou tsa ye chilani, chili dialani, keu ye babai kena philani, keu ye babai kena tichilani, kimna kütsü ye kütsü kena ina, ikemu ide chile wo itaghi pa tholoi love, ide chile wo itaghi pa tholoi love, khükili shimo, ni kichekili shimo, ni kuchukili shimo, ni kipini lhoye kili shimo, ni khushagili kili shimo, timi kimi kitsü shimo. Pana lomke ni lomke bipi. Tighenguno, nongu ye iti tola akughuno aphi, ipi akini kuchu. Nighenguqo, Ampeu akhe shiva ake ghenguno, timi pelo no, pana gha Ampeu akhe shiva ake kitipu, khaki ithulu pelo. Tipau küpülü ithulu pelo. Agha mdolo no tipau pekisho lo. Eno ningu, Alhou no kishi ni khakhi pekeno. Tipau khabesa Alhou no, aküzü lono, ni khakhi peke, ni khakhi peke, ni kibo khakhi peke. Ni la khakhi peke. Ipi asha shula keu toi. Ningu keu la tina la kiye tali Jubilee jalo no. Ele no, achine kilo no, ega ega pe pulmana mo. Küpütsa lüzü, Alhou, Jubilee jalo no ni tishi la ke. Ipi ke. Ipi la ke kümtsü kapo ke no, ni akümsü la ki pe kile no, Alhou, keu no oplo ke. Keu no oplo ke ko, ni mo la tishi no, Alhou jalo se tishi no. Chikun kümtsü ma pene, ko shi. Ni Aokimi Baptist Akeu no, ampe akhe Jubilee, jekhu ajekeu, ahu ashekho lo vekeu, lokimi petha, kese kepulami lo vekemi kemsü lo, sajulani. Kümtsü, ighi kemi kümtsü na amlo kemi shena, vethalu, vechilu va ike akulu shani. Isina, Ma'am Antoli na, pikeu ghi, ishi pakuma launa alo kütsü tsa, eno itaghi jukucho nyetsü akeu, ighi keu lo, ampe kini kütsü dolo, ampe pungu tsügho dolo, ampe chighi mku dolo, sala keu kutomo sa, kishima sa kena, pikeu tü tau vethalu kikila na chilu vai. Ike no pela shipe shakeu, alo shipike, agha kike ipena, ku pike shipe na ba, piphemla vekeu, ku kela pasü, thabe pu shipe shamoe. Ikemu, nisüm tau na pike ke, kümtsü na chilu ba ke, tau no, ku pela na mo tipo, ucho vebe shamoe. Ikemu ikhilu kuna amlo lo khilo na, thohu shi küta, thono küta ghi, ishi veve shane, Tipau hipau no pa pano pipekeu lo, ilo kümsü pije shiani ke. Pu pipa kela ke, pi jama ke, nongu no kümsü velo, nongu no ichi velo. I'm just a little flower, here I'm blooming by this rock. Sometimes you feel so lonely in this isolated spot. But living in this valley where He's placed me here to grow, I try to do my best for Him. He sees me now, I know. God is in the shadows, in the valley here below. He sees one tiny flower as its beauty softly glows. He never fails from time, each tiny detail He controls. God is in the shadows, He is everywhere I go. Atsa kubai. Ikemu Alhou no keu ye, timi keu jume tipau ye ani pütsa shi. Aono no kuno kuno chemi lo tsa kena. Kümtsü no tipau ke, tipau ke, mana Alhou no pa kümtsü matsü peni ke, ipi. Atsa kubo pesü pütsa ne. Ipu ani. Nani shi gha kimbo ami. Ndehe, tho uven ke ko. Uven ke mbo ye hanyu va. Ikemu tho uven ke ko. Nye ampe hipau no ikümla do ashikashiva. Ipu ighini keu mpe lo ye nye ti akümla do nya. Ikeu ighini keu lo ye kitam ye ipu no pasü shina. Ipu itishi ina mtho a ikhe do ni mpu kini mpe ipu ye hina ashikha. Tighenguno nighi ashekhau tipau ye, nongu no ishi ngo lakeu ikükümgha tipau pesü, nongu kümtsü shopetsü ani. Ino uve ghina ngo niye ikükümgha ye nongu lo ani pine, iküpülü ichighi tipau ye, nongu sacha. Oh, abuhumi, khili kutolulu, asü ha. Dingu kimi chie, kharo khakeni, kiruno, ningula kavela. Ampeu Alhou shikimthi ani. Toklo shilpe. Shikimthi keu Ampeu Alhou tsüzü. Aja atughu lo petha vesüni. Yano he ashikha kulo atüzüni sakheni. Hide ipa asho hospi kemtsü lo shikimthi tsani. Hukthumi shikimthi ani. Hukthumi no atughu ipo Kristo chini Jehovah tsa chilkuno. Aye pikeu yamo iho keu ampe ipo lo. Hi Jubilee ipo kilo ani. Hile hi, ni kukuhou lo, ni urban. Timi pastor, eno pastor palo na kha kemi. Kümtsü lo shikimi keu agiu tsane. Ili khina kini shive kit poi ni gha kika kha ke te ono no ni. Kümtsü pütü ta shemtsü la ango. Ampe akha Jubilee ipo lo sura kilo. Ipi pi ipo li ke kumai, kemo. Ighungu hipau ghi khalu pelo, ikibo hipau ghi kükümgha ithulu pelo pi, akighini. Ina lakhi na lakhi na ikhasü wo bini ke.